Mơguah anai gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông grăp lĕ. Yua anŭn mơguah anai jing lơ 9, blan 8 thŭn 2023 anai, kiăng kơ ană ƀôn sang ta lăng asăp kơđông blŭ mơ̆ng anih ƀôn kơpui plei ta, mơ̆ng anih čar Thái Lan. Ba hyu tar ƀar anih tơƀă plei grăp hrơi mông mơđung đĭ kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ta ƀuh ră anai, lu bruă, lu anih hmâo tơlơi rŭng răng. Hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi rơngot hning, hmâo tơlơi čŏk hia, hmâo tơlơi luč lŏn ala, luč sang anŏ, luč hma pơdai, luč ană ƀiă, luč kơnung djuai. Yua anŭn hrơi anai ta thâo laih. Tơlơi anai ta ƀing thâo hlâo mĕt wa ah, kơnơ̆ng ƀing đaŏ ñu ƀuh hlâo, ñu thâo hlâo. Mơ̆ng pă ñu thâo, ayŏng adơi mĕt wa? Ñu thâo mơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu mơ̆ng trôm pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah nao, laĭ ruai lu wơ̆t. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Tring dih rŭng tring dih, ta čar dih rŭng čar dih. Tơlơi blah ngă, tơlơi tlưh lŏn ala, tơlơi ia lip, tơlơi pơhil, tơlơi pơngač, tơlơi pơnĕč tơdruă, tơlơi pơkah phung lu mơta ƀă la ta ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai yua abih bang mơ̆ng tơlơi ƀuh laih anŭn kơ ta dŏ ka ƀuh yua anai ră anai mĕt wa. Ta ka ƀuh tơlơi rơngai kơ ta pô. Rơngai ƀơi lŏn ala ta pô anai. Ƀu djơ̆ ta rơngai pơ bơngăt ôh. Tơlơi rơngai ta lĕ pă plei hiam Ơi Adai. Bơngăt ta ta hŏk mơ̆n tơlơi. Pơ ta anai čang čê ta hơdip anai lĕ. Ta tui ĕp tơlơi rơngai. Hlơi ƀu brơi ta hmâo tơlơi rơngai ră anai? Ƀing kơnuk kơna Yuan rŏh. Ƀing mă bruă kơ yang sat. Ñu đa. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh, ƀôdah lĕ pô dih, yua pô anai, yua pô dih, hmâo pô anai, pô anai. Yua kơ ta pô ană tring ah. Abih bang kơnung djuai mơnuih. Tăp năng nao pơ ia, dŏ pơ ia, nao pơ čư̆, dŏ pơ čư̆, nao pơ sang sĭ mlia, dŏ sang sĭ mlia, nao kuan kơphê, mơñum kuan kơphê yơh. Wơr bĭt abih kơ ană ƀiă pơ sang tơčŏk hia. Wơr bĭt hĭ amĭ ama, dŏ ruă duam. Wơr bĭt hĭ kơnung djuai, dŏ iâu, nao mă bruă. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, gơmơi mơđung, gơmơi ƀuh lŏm ta, hmâo ayŏng adơi ta lu, đa mơi ruă lui lu, kâo pơhiăp hăng ƀing ayŏng adơi pơ tač rơngiao. Đa lu ayŏng adơi dŏ anih lŏn čar tơpơngư, đa lŏm ta lĕ, đa arăng ruai ƀuh ƀing hiăp ƀu djơ̆ ôh, arăng hil tơ ih lah, arăng ƀuah tơ ih. Anŭn anai ayŏng adơi ah, plơi pla, tơlơi arăng hil, tơlơi arăng ƀuah, mơi mơ̆ huĭ ôh. Yua hơget mơi mơ̆ huĭ? Mơi mơ̆ ƀơ̆ng jơ̆ng ngăn tơ ñu ôh, mơi mơ̆ huĭ ôh. Anŭn brơi ta thâo. Bruă djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆ yơh. Bruă ƀu djơ̆ mơi ƀu lĕ djơ̆. Bruă ngă mơi lĕ ngă. Bruă ƀu hmâo ngă mơi lĕ ƀu hmâo ngă. Yua anŭn. Yua mơi ƀuah, yua mơi dlăng kơ ñu ană ƀôn sang ta. Kơnung djuai ta, plơi pla ta, Jrai ƀai ta mơi ƀuah yơh. Ñu rơngot mơi rơngot tăm. Ñu rŭng răng mơi rŭng răng tăm. Yua anŭn abih bang bruă mơi khŏm ƀuah. Phŭn kha tơbiă rai mơ̆ng pă. Tơdah ñu Yuan mơi hmâo ƀuah kơ ñu. Tơdah ñu Mi mơi kăn ƀuah ñu mơ̆n. Mơi ƀuah hơget, mơi ƀuah kiăng ñu thâo djă bruă. Mơi ƀuah ñu kiăng thâo gum gôp. Mơi ƀuah ñu kiăng thâo pơru. Ih tŏ ih thâo yơh, tŏ mơ̆ng mơi ngă bruă, mơi pơdah bruă kơ lŏn čar. Bruă kơ tơlơi gum gôp anai. Mơi ƀuah mơ̆ kơ Yuan, ƀu thâo gum gôp. Mơi ƀuah mơ̆ kơ Mi, ƀu thâo gum gôp. Mơ̆ ôh. Mơi ƀuah kơ phung găp juăt, phung kơnung djuai. Tơdah ñu ôh kâo mơnuih Mi yơh, quốc tịch Mi, kâo drơi jăn kâo Mi mơ̆n. Ƀu thâo hiăp Yuan tah, ƀu thâo hiăp Jrai tah, thâo hiăp Mi, tŭng tlông hĭ mơi ƀuah tah ñu. Yua anŭn anai tơlơi anai sa tơlơi hiam klă kơ ană ƀôn sang ta, jing hrơi anai lĕ ta thâo pơ̆t klĕ kơ ană ƀôn sang tŭ čang rơmang, mă bruă. Anŭn tơlơi anai lu wơ̆t kơ hmâo pơdah, pơdah hrơi tơm brơi, tơm dih, gơmơi kiăng pơđung đĭ lu bruă samơ̆ lu yơh ayŏng adơi tơm ĭt tơk hră. Kâo hmâo răk thâo ôh, yua dah hmâo tơlơi gun tăk mơ̆ng tơlơi hơdip kơ pô, mơ̆ng drơi jăn lu tơlơi rơnŭk anai tơlơi ruă duam đa, đa pơtŏk kơdrăk, đa lŏm ta, hăng tơlơi gleh glan, ƀu mơ̆ pơsua ôh. Anŭn hrơi anai lăm phrâo hrơi anai, kâo hmâo pran jua. Anŭn kâo hơ̆k mơak Ơi Adai djru hmâo pran jua tui hiăp ană tring ƀôn sang ta hăng tơlơi mthưr đĭ kơ tơlơi phrâo ayŏng adơi hrŏm ĭt anŭn. Anŭn tơlơi pơit, mrô sa mơi kiăng ană tring ƀôn sang ta thâo hil kơ ƀing phung roh sat. Ră anai lă lu mơnuih lĕ ƀuh anăm hiăp ôh, anăm ngă ôh, anăm lĕ ôh, arăng thâo, arăng hil, arăng pơdjai kơ ta. Ră anai ta huĭ arăng djai, ta djai yơh. Ră anai ta huĭ arăng ƀuh, arăng ƀuh yơh. Ră anai ta huĭ kơ ta rin, ta rin yơh. Abih bang bruă ta rin. Anŭn ñu pơhmutu ƀing čar rơngiao ră anai, ñu hiăp ană tring ƀôn sang ta. Ră anai hmâo pô hlơi ôh kiăng djru lŏn tơpơngư ta. Ta hmư̆ tơnăn ta rơngot yơh. Ƀu hmâo pô hlơi kơ djru tơpơngư ta. Anŭn ñu lĕ kơ lĕ dơ̆ng. Yua mơ̆ng tơ ih pô, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh djru tơ ih, samơ̆ yua mơ̆ng tơ ih pô. Brơi ta pơmĭn kơ lĕ anai. Mrô sa ih hmư̆ ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi djru ih, ih rơngot yơh. Mrô dua dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă, yua mơ̆ng tơ ih pô. Ta pơmĭn anai, yua hơget, yua mơ̆ng ta pô, hơget ta ka ƀu ngă ôh. Mi Prăng trŭn pơ ta, ta ngă hlŭn Prăng, ngă tơhan Prăng mơ̆n. Anai yơh. Mi trŭn pơ ta, ta ngă tơhan Mi mơ̆n. Djai yua kơ Mi Prăng, djai yua kơ Prăng. Yua nguyên nhân lý do hơget ta lĕ arăng ƀu thâo djru ôh. Tơ arăng lĕ yua tơ ih pô. Anŭn ta tui sem tơlơi anai. Anŭn ayŏng adơi abih bang bruă. Anŭn anai thŭn anai thŭn hrơi ta mă bruă anai. Yua mơ̆ng ta pô, yua mơ̆ng tơlơi ta ƀu thâo gum gôp. Hrơi tơm brơi blan tơm dih. Ta lui wơ̆t anŭn, lui dah, ta hmâo yap dah. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta kơnơ̆ng kiăng ta kơ Yuan. Bang kơ Mi, bang kơ Prăng, bang kơ Yuan. Pơ ră anai, Mi ñu ƀuh ta hơ̆k mơak pơmă. Lơ 10 blan 7, ih ƀuh yơh. Hmâo tơlơi ur krao sa pran jua hơ̆k mơak. Anŭn Mi ƀuh ñu tơ ñu lĕ kơ lĕ. Ră anai, arăng ƀing tar ƀar mơnuih dŏ tip ƀing djă bruă phŭn mơ̆ng hlŭn hlâo truh ră anai arăng kơsem dlăng. Ană ƀôn sang thâo čang kơ lŏn čar. Arăng kơsem dlăng ñu pơmĭn lĕ ñu lĕ ană ƀing pơmĭn mơnuih lĕ tơpơngư ta ñu mĭn dŏ pơ Mi wơr bĭt yơh ñu lĕ. Ñu ƀu thâo tah ñu lĕ. Samơ̆ truh lơ 10 ñu pă. Blan 7. Hmâo tơlơi rŭ đĭ ur krao rŭng đĭ. Hmâo mơ̆n kơ ur hlâo kơ anŭn. Nao ur hrŏm kơ arăng đôč. Yuan nao ta nao tui, ƀuh yơh. Arăng thâo ƀuh hlŏm kơ ană čơrơp ta. Lăm lơ 10 blan 7 anŭn. Arăng thâo ƀuh mơsĕ. Hlâo dih arăng pơmĭn mơ̆ ôh ñu anai nao hăng Yuan đôč, ôh kơ Yuan anai. Anŭn arăng ƀu thâo tlah kơđi arăng thâo dlăng. Hlâo dơ̆ng, ur brơi kơ Prăng, ur brơi Kampuchia. Arăng ka ƀuh lĕ. Tơ ră anai hiư̆m pă. Ƀuh yơh. Yua anŭn arăng rơngot arăng ƀlĕ tŭng iăm ta. Rơngot kơ ană ƀôn sang ta. Tơ pran anai. Anai tŭ pơ Mi ta lĕ ayŏng adơi plơi pla ta anai mơ̆ ñu wơr yơh. Kơ ană plơi pla ta. Wơr bĭt yơh kơ ană tring ta. Dêh ñu hmâo, dêh đĭ hmâo, sang dŏ hmâo, dram gơnam prăk ñu ƀăng lu. Hơget ñu hơdơr dơ̆ng. Samơ̆ yua hiư̆m pă Ơi Adai mă bruă pran jua kơ ñu. Hmâo tơlơi truh pơ anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, lŏn čar tơpơngư. Lơ 11 blan 6. Hmâo djai mơnuih. Laih dơ̆ng truh blan 7 dơ̆ng mơ̆ lơ 10 blan 7. Hmâo tơlơi ur. Ană ƀôn sang anŭn arăng ƀuh. Ană ƀôn sang brơi. Mĕt wa khua mơduôn ană mơ̆n ƀu thâo wơr ôh. Kơ lŏn ala. Khă dah lŏn ala rin ƀun kơnăp tap. Ăt arăng lui hrơi mông. Ñu iâu laĭ, ñu ur, ñu pơdah, ƀu ƀuh ñu gum thâo. Hơnai tar ƀar mơnuih lŏn ala thâo. Ană tring ta khăp kơ lŏn čar. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Djăp djăp mơnuih, djăp djăp kring, djăp djăp kual, djăp djăp khua, tŭ sem lăng. Kơ ană ƀôn sang ta. Yua thâo khăp kơ lŏn čar. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi tơ ih sem lăng sa pran sa jua abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hăng arăng mă bruă ră anai arăng kơsem lăng arăng mă bruă hăng pran jua Yuan. Laih dơ̆ng arăng ngă hiư̆m pă arăng pui pơdai ƀu hmâo pui djơ̆. Arăng pui rŏk ƀu hmâo pui djơ̆ pơdai. Arăng dŏ ĕp mơneč tui anŭn. Ră anai ană ƀôn sang ta ƀu dưi mơneč, ƀu dưi tlaih đuaĭ ôh mơ̆ng Yuan ră anai. Ih thâo laih. Msĕ pơnŭ ñu krañ kyâo, kyâo sar. Ih thâo laih kyâo sar Yuan yua kơ trăk. Kyâo trăk, kyâo trăk lĕ ñu yôm. Kyâo sar ñu yôm. Arăng pơhmutu msĕ anŭn. Anŭn arăng dŏ ĕp mơneč cơ hội anai lĕ hiư̆m pă. Arăng kiăng mă hĭ pơnŭ anŭn lĕ, lăng mă hĭ kyâo anŭn dŏ hĭ pơnŭ lu pơnŭ. Ƀôdah arăng mă pơnŭ hlâo hă. Anŭn kah arăng či pơkeh phŭn. Kyâo sar ñu siap. Anŭn arăng pơhmutu brơi ta thâo. Anŭn ta dŏ sem lăng. Anŭn tơlơi sem lăng arăng kiăng ta sa pran jua kiăng sa rơbat sa jơlan rơbat hiăp djơ̆ sa boh kơ tơlơi kiăng. Kơ ƀôn gŭm wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta pô. Anŭn mơguah anai, hlâo anai, hlâo pih mông laih ayŏng adơi met wa khŏm đuaĭ ah, rơkâo pap ñe. Jrai New mơthưr, ruă ruê tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmư̆ klă. Kơ tơlơi anai mơi ruă ruê krăp hrơi mông. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng, ƀing ta čang rơmang hăng tŭ tơgơ̆n, tŭ lăng hăng tơlơi hơdip krăp hrơi mông arăng mơkra hăng tơlơi keh kal ta pô. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh laih.